Komið sæl og velkomin á Þjóðbraut. Næsta klukkutíman eða á tíunda tímanum verðum við með ýmiss konar umræðu sem að tengist því sem að gerast í þjóðfélaginu. En við ætlum að byrja á neytendamálum og það eiga sjálfsögðu vöru breytingar sér stað í verslunum á hverjum degi og þar ég svona helst að tala stórmarkaðina, matvörumarkaðina. Fréttablaðið segir frá því í dag að þrjár verslanir 10-11 í miðbænum hafi hækkað verð á vörum sínum eftir klukkan 8 á kvöldin á virkum dögum og allan sólarhringin helgar. Og ástæðan sögð vera hærri rekstrar kostnaður verslana í miðbænum. Þetta eru þær búðir sem að erlendir ferðamenn versla hvað mest í. En munurinn á verði í 10-11, ef maður tekur kannski háls líters gosflösku af sótavatni, að er þannig að flaskan kostar 134 krónur í hagkaup, tökum það bara, en í 10-11 kostar hún 356 krónur. En Teitur Atlason var að formaður neytendasamtakanna, sestur hér, velkomin. Takk. Þú nú tjáði þetta á netinu þessar vöruhækkanir, en sko, það eðli verslana að breyta verðinu eftir í hvernig rekstrarkostnaðurinn breytist. Klálega. Þetta ekki skiljanlegt? Nei. Þetta óskiljanlegt vegna þess að það alltaf fullt af fólki þarna í þessum búðum og það bara stöðug umferð og þeir eru að hækka þessar vörur á þessum tíma vegna þess að þeir geta það. Það svolítið sérkennilegt að í þessu samhengi að þegar að búð að notfæra sér þessa góðu stöðu sem í til þess að græða aðeins meira, það var ágætt að skoða til dæmis borgir erlendis þar sem að McDonald's, skyndibitakeðjan, með hérna verslanir eða þess að matsölustæði á bestu stöðunum og þeim dettur ekki hug að hækka verðið á Big Mac bara vegna þess að það mikið að gera í þeim. Það bara óetist. Þannig að sko í þessum samanburði þá sko McDonald's góði maðurinn. Algjörlega. Þetta bara fráleitt sko. Sjaldan staðan. Þetta fráleitt og að hækka vöru bara vegna þess að á einhverjum tímabili. Af hverju hækkaði ekki bara vöruna? Bara yfir sólarhringin. Það sem að þú gerir athugasemdir við kannski, þetta hætti að hækka ákveðin tíma sólarhringsins eða ákveðin tíma í viku, þannig það rugglandi. Algjörlega. Það ógegnsætt. Þetta bara, og svo þetta, þeir eru að hækka þessar vörur á túristana. Það nú augljóst að þeir hækka ekki 10-11 búðurnar sem eru í hverfunum. Þetta bara þeir sem eru í, hérna, niður í miðbæ og þar. Þannig að, og þetta bara illt afspurnar. Þetta kemur óorði á verslun á Íslandi. Það þarf ekki að vera með einn óanaðan túrista til þess að skemma mikið út frá sér og skemma það góða starf sem unnið hefur verið til dæmis hjá laugavegssamtökunum og verslun á Íslandi. Svo kemur einhver gráður hérna búðareigandi og hækkar allt upp á öllu valdi og skemmir þar leiðandi fyrir hinn. Þetta eru vörurnar sem fólk eru að kaupa, demorgumatur og miðasöðvörur og vatnið eins og kaffi, pasta og sóta vatn og svo leiðis. En sko, því það er núna alveg hægt að segja, já farðu þá bara eitthvað annað. Það er svolítið erfitt að segja við túristana. Sko, við Íslendingandi, við eigum bara að fara eftir því sko, okkar innbyggðu skynsemi. Við eigum ekki að versla við okurbúlur. Það bara þannig. Ef verðið alltaf hátt, þá áttu bara að snúa viðskiptinu annað. Þetta kjarnaatriði í heilbrigðu samkeppnisumhverfi og kapitalisma. Ef við förum alveg út í þetta. Og til dæmis með vatnið, hérna að selja sótavatn á 350 gall, hálfan lítar. Þú veist, mér langar bara að fara með sótastrým tæki mitt niður í bæ og gefa túristum sótavatn. Mér finnst þetta algjört hneyksli. Að voga sér að selja þetta svona dýrt. Ég reyndar ekki með verðið á hvað sko bara vatn kranavatnið kostar í flöskunum eða þetta sem selt sem ekki með gosinu. En það kostar líka sitt. Já. En þetta eru matur og búðnar, þetta er svona einn angi af því sem að fólk að tala svona sem eins og gullgrafara æði. Já, þetta klárlega því. Sko, og eitt það að einhver einirki eða einhver svona lítið fyrirtæki sé að gera þetta, að koma óörð á hérna, en stór keðja skuli hafa sér svona, það er óskiljanlegt og þetta bara vondur business. Og ég held ég fram og ég alveg viss það, að þetta mun sko ná þeim, þú veist, þetta mun býta. Hvernig, eins og þú segir, það kemur óorð, á íslenska túrisma og það kemur óorð á íslenska verslun. Förum frá þessu yfir í annað stórt mál sem er ennþá til umfjöllunar sjálfsögðu. Það er staða mjólkursamsölunnar
og það þessi rukkun frá samkeppniseftirlitinu sekt upp á 480 milljónir og það svo sem ekkert vita hvort að þeir verið gerðir afturreka með það eins og sektina síðustu gagnvart MS en verandi varaformaður Neytendasamtakanna hvernig horfið þið á þetta mál eruð þið bjartsýnir á til dæmis að staða MS verið eitthvað breytt þegar að þingið gerir mjög líklega breytingar á búvörusamningnum nýja Nei, ég ekki viss það. Það var lítið samráð haft við Neytendasamtökin í þessum búvörusamningi og þessum samningum og það samráð sem var haft, það hafði allan brag á sér að þetta væri svona forgangsatriði, þessi þetta klára. Þannig að þetta var svona samningur sem maður búin til og skrapaði saman í hinum reykfylltu bakherbyggjum. Ég hef þá tilfinningu fyrir þessu og ég held að margir hafi það. En í þessu samingi með þessum rosalegu sekt 480 milljónir og orð forstjórans sem hann segir að sagði í hitaleiksins að því virðist að þetta væri nú bara myndi nú por sem bara fara út í verðlagið. Mm-hmm. Og þarna held ég hann að hafi hitt svolítið á veikan punkt hjá okkur öllum. Neytendur myndu borga þessa sekt. Já, ég held nefnilega að forstjóri MS hafi hitt naglan á höfuðið þarna. Mm-hmm. Þetta neytendur munu að endanum borga. Já. Þetta, Já. Alveg sama hvernig við snúum okkur í þessu. Þetta kom eitthvað illa út samt þarna. Þetta kom illa út og hann tók þessi umhæli tilbaka, en eftir stendur að þessar rosasektir sem eru settar af sanngjörnisiföldum á fyrirtæki sem eru í einokunastöðu, eins og MS, það munu enda, þegar á öllu eru botningvolt, í úrvösum neytenda. Þess vegna þarf að breyta lögum þannig að verði fyrirtæki uppvísa samkeppnisbrotum þá ætti að rukka þá sem að skipulögðu samkeppnisbrotin frekar en fyrirtækin sjálf. Þá var sekta forstjórana. Einstaklingana? Já, og þá var sekta stjórnindar hjá þessum fyrirtækjum, einstaklingana. Þannig og bara þannig er hægt að koma böndum yfir þetta. Það þarf lagabreytingu til þess fyrir. Klárlega. Þetta bara eina af þessum mörgu áskorunum íslenskra stjórnmála sem að við kemur neytendamálum og samkeppnismálum. Það skiptir óbúslega máli fyrir okkur. En það ekki heldur róttæk leið? Nei, þetta stundað mjög víða og meðal annars í Bandaríkjunum. Já. Akkurat, þú hjóst eftir því, við vorum að spjalla þarna saman frammi áðan að Ögmundur Jónasson, hann birti grein, hvort það var ekki fréttablaðinu, frekar en Morgunblaðinu. Það var í fréttablaðinu. Já, í gær. Þar sem að hann að verja þetta og segir að þetta sé besta fyrirkomulag sem við höfum og við höfum trausta mjólkurframleiðslu, hún traust og hún er á mjög faglegum standard. Ugglaust. Það sem er athyglisvert við grein Ögmundar, hann bendir á allt nema kjarnamálsins. Og það svolítið merkilegt komandi frá eins reyndum manni og Ögmundur er. Mm. Hann talar rekstra fyrirkomulagi sem sé sniðugt, þetta er MS í eigu 600 framleiðanda, sem að koma sér saman að kaupa vörurnar þeirra og svo framvegis, allt þetta gott blessað. Það ekki gott sem gerðist þegar að sanngjarnis eftirlitið felldi sinn dóm. Úrskurð, skulum við segja, já, að ástæðan var ekki það að MS sé vont fyrirtæki og að framleiðsla sé vont og þetta sé rekstra fyrirkomulega eitthvað slaft eða það þetta sé einokunar fyrirtæki, heldur það að mjólkursamsalan hefur verið að drepa af sér alla samkeppni kerfisbundið og með skipulegum hætti gegnum áratugina. Mm. Og þarna voru þið bara gripnir í bólinu, þar sem voru að selja eitthvað hrámjólk til samkeppnisaðala sinna á miklu hærra verði heldur en til félaga sem eru undir mjólkursamsalinu. Og Ögmundur Jónsson hefur þetta að tala þetta í staðið fyrir hversu rekstra fyrirkomulega væri frábært. En Teitur, það stendur í lögum að það má vera samstarf á milli kaupfélagsskagfirðinga og MS og þeir megi hafa samvinnu á milli sín og það gengur fram að samkeppnislögum þannig að það svo sem ekkert víst að þetta þeir séu að brjóta af sig. Nei, við skulum bíða eftir úrskurðinum. Já. En ég bara, það sem ég undrast með grein Ögmundar, að hann minnist ekki orðið á kjarna málsins. Já. Það akkur það, Teitur, við munum halda áfram að sjálfsögðu að sjá hvernig þessi mál þróast bara út frá samningnum, sko. En þið hjá Neytendasamtökunum, það mættur kannski fara stundum meira fyrir ykkur. Ég svona kannski, já, ég ætla að lefa bara að segja það, en... Það eru breytingar nú, í... nú eru kostningar já. Hjá Neytendasamtökunum. Er mikill áhugi
hjá fólki svona í kringum ykkur að, að vera í þeirri stjórn og kannski Já. Vera dálítið kröftugur? Það allavega, sko, mér finnst við að vera dugleg, mér finnst við að vera kröftugur. Við erum alltaf að sinna, við erum alltaf að, að taka til, til, til erinda og skila álitsgerðum og síminn hjá neyndarsamtökunum logar. Já, já. Það kannski bara eitthvað sem við sjáum ekki en... Það má vera rétt. Það eru hins vegar kosningar núna í október og hérna ágætist að nota þetta tækifæri þetta plattforma tilkynna ég ætla að bjóða mig fram sem formann og sjáum síðan bara hvað setur. Þú ætla að bjóða fram sem formaður neytendasamtaka? Já. Gegn þá Jóhannes eða... Nei, hann að hætta. Hann að hætta. Já. Þú ætla að bjóða þig fram. Já. Og það sem sagt tímabilið 2016-2018 og hérna auðvitað vona að ég verði kosinn og verði valinn en við bara við sjáum til hvernig það verður en hins vegar eru neytendamál þau skipta óbúslega miklu máli í samfélaginu okkar. Allir ættu að vera meðlimir í neytendasamtökunum og vegna þess að saman getum við gert kraftaverk og saman og þetta bara sýnt sig ég get komið með mörg dæmi um það og hérna að það hlustað á okkur og það titra veggirnir þegar að neytendasamtökin kreppa hnefana. Já. Þannig ætla þú að hafa það auðvitað formannskjörun eru fleiri formanns framboði. Veit ekki. Nei, veit ekki, það kemur ljós. Þú ert allavega varaformann í þetta samtök kanna núna teitur allar samtök fyrir komuna á Þjóðbraut. Og hér á eftir Ásmundur Friðriksson sem ætli vill leiða suður kjördæmi fyrir sjálfstæðismenn Sigur Jón talar við hann. Ég ætla að spjalla við mann sem að hefur persónulega reynslu af kynferðislegu ofbeldi og hann tekur undir það sem að lögreglustjórinn í Vestmannaeyjum vill gera þar að segja ekki frá nauðgunum í fjölmiðlum allavega ekki fyrstum sinn. Hefur verið gríðarlega gagnrýnt, kallað þöggun, en minn viðmælandi segir að það sé svo ekki þarna sem verið að hafa aðgátt í nærveru sálar. En verið með okkur áfram til klukkan 10 hér á Þjóðbraut. Já, áfram skal haldið til mínu konu Haraldur Sverrisson bæjarstjóri í Mosfellsbæ, vertu velkominn. Já, kæra þakkir. Eru þar fréttir af ykkur? Þið eru að gera samning við Hollenskt félag um byggingu á sjúkrahúsi og hóteli. Já, og reyndar eru við að gera samningu íslenskt félag sem heitir MCPB EHF. Já. En það í meiri hluta eigu Hollensk fjárfestingabanka, já. Já, en þetta er stóra mikil framkvæmd sem fyrirhuguð. Já. Ekki rétt? Jú, framkvæmdin eins og þeir lýsenni. Já. Er þetta sem sagt sjúkrahús, sjúkrastofnun, einhver ekki sjúkrastofnun og hótel. Áætla byggingamagn er 30.000 fermetrar. Sem fyrir okkur venjulegt fólk 30 fermetrar bara mjög stórt hús. Já, ég meina sko 1 hektari 10.000 fermetrar. Þannig að 30 fermetrar 3 hektarar. Ef að húsið væri á einni hæð allt saman þá myndi það taka yfir 3 hektara. Lóðin 6,3 hektarar. Þannig að en þetta fer nú eitthvað upp í loftið, en þetta mjög stórar byggingar, já, mjög stórar byggingar. Og þarna áætlaður að vinni 1000 manns. Og hérna þeir eru að ræða það að þetta kosti eitthvað í kringum 400 milljónir evra. Það einhvers staðar í kringum 50 milljarðar. Já, Þannig að þetta alvöru verkefni, já. Já, en það er ekkert útséð með þetta verði, ekki? Þetta er þeir eru með einhverju svona könnunarstigi. Já, sko, við erum sem sagt Mosfellsbær er búin að óthluta eða leigja þeim þessa lóð sem er á aðalskipulagi Mosfellsbæjar, skilgreind sem lóð fyrir sjúkrahús og hótel og hefur verið það nokkuð tíma. Þessi lóð sem sagt ofan Sóluvalla, fyrir þá sem það kannski viti ég hvar það þá kannski viti einhverju hvar Stignir gamli er, en það ekki langt þar frá, sem sagt við Hafravatnsveg. Fallegum útsýni stað. Þeir lýsa verkefninu fyrir okkur þannig að það sé full fjármagnað. Við höfum hins vegar ekki fengið fullkomnar upplýsingar það. En það kveðið á það í samningnum að það upplýsingar að liggja fyrir en ákveðins tíma. Og aðurum kosti þá fellur útlund tilbaka. En þið hafið gert samningin og þið gerir það náttúrulega fyrir að þetta verði. Og hvenær, ef allt gengur nú, eftir hvenær hefist þá framkvæmdir? Sko, þeir tala að þeir vilja hefja framkvæmdir innan árs og nú hefst deiliskipulagsferli, það tekur einhver tíma, hönnunarvinna og slíkir hlutir og þeir hafa líka hug á því að ætla sér að sækja svokallega ívilnun til Íslenska ríkisins
hvað varðar skattamál. Mm-hmm. Það eru verkefni hér innanlands sem að fengist líka yfirum. Ja, það aldeilis, já, já. Og þeir munu ætla sér að sækja hana. Þeir þurfa líka að koma þessum fjármörum til landsins og það eru gjaldeyrishöft í landinu og það þarf að fara með það í gegnum Seðlabankann þannig að þetta tekur örugglega einhvern tíma og slíkt en þeir sem hafa sagt okkur að vilja hefja framkvæmdir innan árs. En við segjum sjúkrahús en þetta ekki fyrir eitthvað samkeppni við Landspítalann þeirra markaður verður ekkert á Íslandi. Nei, þetta sem sagt fyrir erlenda sjúklinga og þetta svona aðgerðarspítali, aðgerðarsjúkrastofnun þeir hafa hug á því að vera með hjartaaðgerðir, aðgerðir varandi sykursýki og offitu mál og svo liðskipta mál líka hné og mjaðmir. Þannig að þeir eru sem sagt í samstarfi við mjög stórt þýst tryggingafélag sem að þeirra sögn hefur 40 milljóna viðskiptavinna í Evrópu og þannig að viðskiptahugmyndin gengur þá út á það að hér verður þá aðstæða fyrir erlenda sjúklinga til að fara í svona aðgerðir og svo hótel því samhliða. Já, þetta greinilega eins og lýsir Haraldur, þá þetta hérna mikil framkvæmd sem framundan. Þetta búið að taka langan tíma? Nei, þetta tekur alveg ótrúlega skamman tíma. Þeir höfðu samband við mig í síðustu viku og hérna reyndar eru þeir búin að vera viðraðum við önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu en þeir höfðu samband við mig í síðustu viku og það leiddi til þess að við gengum til samninga þetta. Ég lagði þann samning fyrir í bæjaráði í morgun og var faglið að undirrita hann og ég undirrita hann klukkan 10. Í morgun? Þetta tók svona cirka viku. Og, hvernig má það vera að svona stórt mál taki ekki lengri tíma? Já, það kannski von og spurir. Ástæðan kannski fyrst að fremst svo að við höfum gengið gegnum svona verkefni áður Mosfellsbær. Eins og ég sagði áðan þá þarna skilgreind í aðalskipulagi lóð fyrir svona starfsemi og það var annað verkefni sem var hér í gangi hérna í kringum 2009 og 10. Mosfellsbær gerði þá samning við þá aðala sem kallaði þessi Primacare. Það verkefni varð ekki að veruleika og en við gátum notað þennan þá vinnu, þau skjöl, þá samninga, þessar lóða sjálfsögðu og til þess að svona auðvelda okkur þessa vinnu og hérna og við vorum óhrædd við verkefni þar sem við höfum áður gert það sko. Já, sú vinna sem þið kostuðu til þá, hún nýttist núna. Nákvæmlega þannig. Já. En þetta hérna ef af verður og gefum okkur það, þá verður þetta væntanlega stæðsta fyrirtæki í Mosfellsbæ eða eitthvað? Já, langstæðsta fyrirtæki í Mosfellsbæ, meira sér stærra fyrirtæki en Mosfellsbæ sjálfur, sko. Já. Þeir tala 1000 starfsmenn, við hjá Mosfellsbæ vinna 650 manns, hjá Reykjalundi eitthvað kringum 250 sem er stæðsta fyrirtæki fyrir utan bæjarfélagið sjálft. Og þetta verður alltaf með sjálfsagt með stærri fyrirtækjum á landinu. Þetta er stórt og mikið fyrirtæki ef af þessu verður. Já, en sem þú reikna með þetta? Ég vona. Já. En sem þannig menn ekki að leika sér að þessu bara sem sagt, þeir hafi eitthvað fyrir sér þegar þeir eru að skrifa undir samninga við ykkur væntanlega. En hvers vegna leitu þeir til ykkar? Þú sagðir að tala um önnur sveitarfélög, veistu það? Voru önnur sveitarfélög kannski ekki tilbúin? Nú hef ég ekki verið flug á vegg í þeim hérna samtölum en ég hef nú trú á því að það munum ekkit sveitarfélög landinu slá hendi sinni á móti svona verkefni. Ástæðan fyrir því að leita til okkar er svo að upphaflega höfðu áform það að vera nær Landspítalanum hérna heldur en Mosfellsbær. Við vorum þar að viðræðum við Kópó og Glaðheimasvæði og í Garðabæ Vetrarmýrasvæðið og Hafnarfjörðum eitthvað sæði, ég veit ekki alveg hvað það er. En síðan breyttust þeirra áform til að mynda hafa ætla sér að reisa þyrlupall við þessa stofnun. Þá skiptir fjarlægð frá Landspítala háskólasjúkrahúsi ekki máli og svona þeir fóru að skoða betur líka svona konsepti í heildsinni, þar að sé þeir að tala hérna sjúkrastofnun og hótel og vildu vera nær náttúrinni og einn af þessum aðölum sem að er forsvari fyrir þetta verkefni var í forsvari fyrir líka þetta prímarkaverkefni sínum tíma, þekkti til okkar
og vissi hvað Mosfellsbær er fallegur bær og hvað hann hefur myndið upp á að bjóða. Og það var nú kannski svona fyrsta ástæðan. En talandi það, það mikill kraftur í Mosfellsbær. Er ekki bara einhver mest hraðasta íbúafjölgun á landinu í Mosfellsbær. Hefur verið það? Jó, Mosfellsbær stækkar hlutfallslega hratt og á að gera það samkvæmt hérna til dæmis svæðaskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Við höfum tekið okkur heilmikið hlutverk í því og það eru tvö stór hverfi uppbyggingu núna og það er gífurlegur gangur í þeim tveimur og hérna þennan hverfi sem voru komin í gang fyrir hrun en lendu nú í þá en nú er alltaf fullu. En hvað eru margir íbúar í Mosfellsbæ núna? Þeir eru svona kringum 9500, nálgast hratt 10000. Sem hér eitthvað, 7. 7. 6. 7. Já, 7. 6. 7. fyrirlandum. En atvinnu fyrirtæki eru ekki sem sagt mjög áberandi í bænum? Nei. En það myndum, eru kannski fleira framundan heldur þetta stóra verkefni? Já, sko, það er eitt af því sem við höfum lagt mikla áhersla á. Það er einmitt að fá atvinnu fyrirtæki í bæinn. Og sérstaklega svona stór fyrirtæki, það er mjög mikið af fyrirtækjum bænum en svona kannski litlum minni fyrirtækjum, Reykjalandi stærsta fyrirtækið. Já, það eru fleiri verkefni á döfinni, það eru aðilar sem á áhuga því að reisa Íslands líkan í eins hektara stærð í Mosfellsbæ. Og gera ráð fyrir því að þar geti verið 200-300.000 ferðamenn á ári. Það er fyrir stærsetning á því á Leirvostungumjölum. Það eru tveir aðila sem er áhuga því að reisa víkingaþorp í bænum. Eitt er í deiliskipulagsferli í Mosfellsdal og aðrir hafa líka sýnt áhuga á slíku í minni Mosfellsdals. Síminn hefur áhuga að reisa gagnaver í landi Sólheima fyrir ofan Geithals. Morgun voru aðilar á fundi hjá okkur sem hefur áhuga að reisa vatnsverksmiðju. Þannig að það er nóg að gera. En það vekur athygli Blíkastalandi, það er óbyggt. Já, það er óbyggt, já. Er eitthvað áform með bygginga þar? Já, það er náttúrulega aðstipulega SM íbúabyggð. Ég reyndar hluti að ég síðsti hluti næst Reykjavík sem atvinnusvæði. Já, það kemur að því að það byggist upp. Það er reyndar í eigu Arionbanka. Og áður en það gerist þarf þá að gera samning milli bankans og Mosfellsbæjar um slíkt. Mosfellsbær og Arionbanki reyndar rituð undir viljayfirlýsingu fyrir ári síðan um að ganga til þeirra viðræðna. Það reyndar ekki orðið að þeim ennþá. En það er eitt af þeir löndum sem kemur til greina sem næsta byggingaland á eftir Helgafell og Leirvostungu sem eru á fullu uppbyggingu núna. Já, en ég sé það bara með kynnaðum sem Helgafellslandinu, það er mikið að gerast. Já, mjög mikið að gerast, já. Það er bara ævindir, það sprett upp hús þar. En Leirvostungu, er hún ekki uppbyggð eða eitthvað? Nei, hún er reyndar lengra komin enn Helgafell, en það er öðruvísi hverfi, það er einmörlegu sérbýli, en það er líka allt á fullu og það styttist í það hverfi verður uppbyggt. Hvenær náuði 10.000 íbúum? Ætla verði ekki árið 2017, frekar en árið 2016. Já, þessu árið er næsta. Já, gera það fyrir því. Herri, Haraldur, þakkaði fyrir komuna og gangi ykkur vel. Takk fyrir það. Og við höldum áfram eftir augnablik. Og sjálfsögðu heldur þjóðbrautin áfram á fullum krafti hér á Hringbraut. Og við ætlum að fjalla mannsideilda ákvörðun lögreglustjórans í Vestmannaeyjum, Páleyjar Borgþórsdóttur, að upplýsa ekki kynferðisbrot á þjóðhátíðinni í Eyjum, jafnóðum heldur eftir einhvern ótilgreindan tíma, þar að segja að það slík brot rati ekki beint í fjölmiðla. Mjög háværar raddir hafa gagnrýnt þetta á netmiðlum, líka talsmaður Stígamóta eða talskona Stígamóta spyr þá ekki upplýsa önnur brot og það tala þöggun, vera að þagga niður þegar að nauðganir verða. Neyðarmóttaka Landspítalans vildi ekki verða við beiðinni lögreglustjórans í Vestmannaeyjum að upplýsa ekki brotin fyrir en eftir einhvern tíma. En það eru ekki allir á þessari gagnrýnu línu og telja að Páley sé að fara rétta leið. Ingólfur Harðarson, frumkvöðlafræðingur, hann þekkir kynferðisofbeldið af eigin raun sem barn og hefur unnið með þolendum kynferðisofbeldis. Ertu velkominn. Takk fyrir.
Ég sá að þú stegst fram og segir að það sé engin vafi í þínum huga. Að þetta sé þolandanum til hagsbóta, það sem að lögreglustjórinn þarna ákveður að gera. Í mínum huga klárlega. Já. Vegna þess að þetta snýst algjörlega það að þarna einstaklingur sem brotað mjög gróflega á og hann líður ofboðslega illa og hann fjarri sínum heimahögum. Hann ekki með sitt tengslanet og stuðningsnet í kringum sig. Hann ekki með heimili sitt nálægt. Hann fastur út á okkur eyju og það gerast eitthvað hræðilegt. Og viðkomandi hann þarf að fá tíma og rými til að taka sig saman eftir þetta og komast í sitt rétta umhverfi þar sem hann finnur stuðningin. Komast í skjól. Já. Og ég þekki það eigin raun og margar annara að á hvernig tímapunkti þá líður okkur eins og allir viti hvað gerðist. Það standi hreinlega utan okkur, eins og þessum við skilti bara framan á okkur, mér var nauðgöð. Og þetta svona mörgum myndi líða þannig að núna vita allir. Og þegar við erum á svo stað þá erum við með ákveðið hegðunarmestu, við erum lítil, við förum inn í okkur, langar í föstu stellinguna. Og þetta stendur svolítið út þegar fjölmiðlaumræðan fer í gang og veist, allir fara að horfa í kringu sig, hver var þetta, þá stendur svolítið út. Já, já. Það náttúrulega alveg þekkt að fjölmiðla athygli eykur streitu. Klárlega, klárlega. Og þó að nafnið þetta kom ekki fram, þá heldur allir vitið það. Já, og sem fyrir þetta lögreglumaður þá veit ég það að sá sem hefur gert eitthvað af sér, hann haga sér öðruvísi ef hann veit að vera að leita hann. Já. Hann fer að fela sína slóð. Það það sem að lögreglustjórinn segir að þetta geti skaðað rannsóknarhagsmuni. Alveg klálega. Og en segir svo sem ekki hvað langur tími megi líða. En erum við samt að vinna gegn öðrum hagsmunum þar að segja kannski bara almanna hagsmunum að fá að vita hvað gerist í samfélaginu? Ég mínum að snýst þetta ekkit það. Atburðurinn skeður, það snýst ekkit að við fáum ekki að vita af þessu. Og þessi umræðum þöggun finnst mér mjög skrítin vegna þess að þeirra vera, eins og ég skil þetta, þeirra snýra af þessu þá snýst þetta þöggunin að þaggan í þolandanum, að hann kæri ekki. En Páli í rauninni að fá okkur til þess að hjálpa sér að þolandin kæri með því að ekki að tala um þetta strax. Og það steig þolandi fram í fyrra sem að tjáði sig mjög vel þetta hvernig henni leið og hvað þetta hafði slæm áhrif, langtíma áhrif á hana. Umfjöllinu. Já. Já. Og svo lendur hún aftur í þessu 2013 og þá sett hún eiginlega skilir það kæra að þetta færi ekki fjölmiðla. Þannig að við erum að spyrja okkur hvaða hagsmuni erum við að elta? Hvar liggur svo kallega þöggunin? Veist, er umræðan orðin þöggunar aðili á þolandan? Ég skil. Hvað erum að gera? Við erum að spura ykkur svolítið að því. Veistu marga sem að eru á þessari línu og þá eru þolendur sjálfir og eru svona að tala í þessum dúr sem að þú gerir? Ég veit marga en það bara málið. Þolendur eru ekkit endilega færir að tjá sig. Sérstaklega upphátt. Ég fekk slatta símtölum í fyrra þegar þetta kom upp. Þannig að ég veit ekki hvað gerist þegar nær dregur. Ef við höldum svona áfram að tala þjóðhátíðan út á þessum forsendum. Og þetta er ekki bara þjóðhátíðan, þetta eru allar hátíðir. Bara homo sapiens komið saman, þá eru eitthvað prósent af honum sem að gerir óskiljanlega hluti. Já. Þetta er ekki svona eitthvað eins og að vera til einelti gegn þjóðhátíð. Maður veldi fyrir sig hvað er í gangi, sko. Já. Er þetta einhver friðþæðing, hvað er fólk að gleyma sér en við verðum kannski að taka svolítið tilfinningarna líka út úr þessar umræðu ef við ætlum að ná árangri. Þú ert ekkert að segja, Ingólfur, að við erum ekki að dokumentera, þú veist, hvað hefur raunverulega gerst og hvað margir glæpir hafi átt sér stað og kynferðisbrot. Þú ert ekkert að segja það. Alls ekki, við erum endilega að gera það. Já. En við þurfum ekkert endilega að fá að vita á sömu mínútunni, sko. Nei, það snýst ekki það. Nei. Finnst þetta að vera kannski svona fjölmiðla frekja? Ég held að allir sem að gera sitt besta og hérna við gleymum okkur öll í einhverju. Og ég hefði gjarnan vilja sjá
plássið, orkuna, tíman, fara í forvarnir, sko. Og kenna fólki hvað á ég að gera, hvað á ég að horfa eftir, hver eru viðbragðsáætlanir. Eru skýr, hvernig á ég að tala við á þjóðatíði og öðrum útiháttíðum, þegar að ég með grunar eitthvað. Já. Það eru alls konar þekkta stærðir í þessu hvernig þessi, þetta fólk athafna sig. En hvað finnst þér sko, núna hefur, hafa undanfarin ár verið þannig að fólk farið að skila skömminni, eins og það kallað. Já. Það farið að segja frá, það var brotið á mér, mér var nauðgað, það farið, hver á fætur öðrum stígu fram og segir sína sögu. Já. Það ekki samt góð þróun? Sjálfsög, bara upp með umræðan, það þegar sem að lendir í nauðgun gerði ekki drangt. Og af hverju áan þá þegi, sko. Mm-hmm. Það engin ástæða til þess. En þú ert að segja þegar hann tilbúin til að segja það? Að sjálfsög, hver verður að fá að gera þetta á sínu forsendum? Og það mjög breiður hópur þolanda hvar hann staddur, hvað hann treysti sér í. Og við verðum að horfa á alla þolendur. Ekki bara þá sem eru færir að tjá sig. Við erum líka að taka tillit til hinna sem eru í myrkrinu. Hvað finnst þér nú í druslugangan á næsta leiti, á laugardag, ef ég mann rétt? Að finnst þér það vera kröftug forvörn eða kannski partur af einhverju sem hefur gengið á langt eða? Hefur einhverja skoðun á því? Sko, í rauninni, það er oft sem kannski ekki endilega mjög skýrt sem er mestu skilabóðin. Og stóri skilaboðin í druslugöngunni, ég mjög hlindur henni og við eigum bara að tala ennþá meira, sko. Ja. Víkka þetta svolítið út. En skilaboðin eru, sterkur skilaboðin sem ég finnst með druslugöngunni eru þau að það skiptir engu máli hvernig ég klæddur eða hvar ég er. Ja. Veist, það er engin skýring ástæða fyrir að mér var nauðgat. Og ég hugsa að byttu af því að þegar ég var lítill á spítalanum að ég var í grænum sokk, veist. Þetta er sama röksandafesslan, sko. Já. Þetta hefur ekkert með þetta að gera. Nei, þetta er bara ofbeldi. Þetta er bara ofbeldi og hefur ekkert með kynlíf að gera. Nei, ekkert, sko. Akkurat, einhverja gerindi eða neitt þannig. Já, nei. En við eigum að taka svolítið þetta rými og orku. Það er ennþá tími fram að vestanumannahelgi. Mm. Og hérna, við vinna saman, veist, að hjálpa hvort öðru að læra að þekkja hvað að gerast. Þar komið hérna einmitt tvær í gær sem að eru að skipuleggja druslugönguna og þær sögðu, það ótrúlegt en satt, en það eru margir strákar sem vit ekki hvenær þeir eru að nauðga og hvenær ekki. Þeir vit ekki, þú veist. Þeir skilja ekki gjörningin. Það er sko, staðnindin er þetta ávipa í kyn. Og hérna, það er raunverulega hægt að ala upp einstakling í mjög sjúku umhverfi sem veit ekki að þetta er rangt. Mm-hmm. Og við komandi vakna svo kannski upp einn daginn þegar kemur aðeins til við svo ár og átta sig á hlutunum. Hvað ég búin að gera? Mm-hmm. Ég hef orðið vitni af þessu, sko. Já. Þannig að ég hef trú á því að þetta sé rétt. Mm-hmm. En þá náttúrulega ertu bara að segja, Ingólfur, að þetta snýst um það snýst fræðsluna, það snýst að hafa aðgátt í nærveru sálar, mm-hmm. en ekki sólarhringana sem að þetta kemst á netmiðlana eða í blöðu. Algjörlega, þetta snýst það að þolandinn fái smá svigrúm til þess að taka sig saman eftir svona atburð. Mm-hmm. Og komast í hreiðri sitt og í sitt stuðningsumhverfi áður en þetta fer í loftið. Mm-hmm. Og við erum bara að passa hvort annað. Við erum öll eitt. Mm-hmm. Lærum, notum tíman og orkuna í að fræðast hvernig við getum stutt hvort annað og passa hvort annað. Ég veit það. Ingólfur Harðarsson, frumkvöðla fræðingur sem hefur unnið með þolendum kynferðisbrota. Takk kjærlega fyrir komin að hingað á Hringbraut. Takk kjærlega fyrir. Og hér á eftir verður Ásmundur Friðriksson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins í viðtali hjá Sigurjóni. Hann vill leiða Suðurkjördæmið fyrir næstu kosningar. Já, Þjóðbraut heldur áfram til mínu kominn Ásmundur Friðriksson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi. Vertu velkominn, Ásmundur. Takk fyrir. En nú ert þú að klára þitt fyrsta kjörtímabil. Já. Og hvernig hefur líka? Margt komið á vart, en margt mjög skemmtilegt. Þetta er svona skóli lífsins sem maður fer í gegnum.
af því að þegar maður kemur svona kannski úr kaffistofunni, þar sem maður hefur nú verið að gagnrýna þingið og tekið þátt í því, að þá svolítið sérstakt að hérna, setja sig í þingsal og finna þetta til ábyrgðar sinnar í málunum. Mm. Og, hérna, og eins hefur það komið mér á óvart hvað hérna, málin eru vel rætt og unnin í þinginu og ég verið að segja hérna, samstarfsmönnum mínum í þinginu, þingmönnum, þetta er hrós að hérna, ég ber mikla virðingu fyrir því starfi sem þar er unnið og hvernig við höfum unnið það, vegna þess að þjóðin eru ekki að fá að sjá það hvernig við gerum þetta og ég hef hérna haft mikill lærdómur fyrir mig að ganga í gegnum nefndastarfið og vinna með fólki jafnvel sem ég hafði nú haft svona sérstaka skoðanir á að hérna ég kann mjög vel að meta það fólk í dag sem ég hafði öðru sér skoðanir á áður. Já, þannig að það hefur orðið svona viðhorfsbreytingi á þér eftir þú varst innabúðamaður og sást þingið og þingstörfin hinum meðfrá. Síðan í allt öðru ljósi. Já, en sko stundum ert þú svona, nefndir svona sér svona einfari, þú ert mikið úti með fólksins og hérna ræktar sambandi til kjósundum mjög vel, er það ekki? Jú, ég gerir það. Já. Og svona hagaðir eða sko gera þetta með öðrum hætti heldur en kannski þingmenn almennt gera. Finnst þér ekki sjálfum? Jú, ég hérna alveg frá upphafi þegar ég tók ákvörðun að fara fram að þá vissi ég að hérna að það eru þá hérna mín akkilesa hæll eða kostur að hérna ég myndi verða svona sem fyrirlit út um allt og það hefur orðið reyndin. Ég hef afskaplega mikla ánægju af því og gleði að ferðast í kjördæmið og hitta fólkið, taka þátt í gleði þess og sorgum og leggja mig þetta mörkum til þess að létta þeim lífið og setja mig inn í þeirra mál. Og hérna, það þetta svona, mestu tækifærin við þingmennskuna eru þetta þessi nálað sem maður getur náð í, við fólkið. Já. En sko, nú, þegar þú fer á þing, þá ertu búin að gegna mörgum störfum og komið víða. En hvernig finnst þér þá þegar að þú þarft að vera sem sagt jafnvel gef eftir eitthvað þínum skoðunum, þínum kannski löngunum til að vera með í því sem þú eru að gera? Það kemur aldrei til greini í þinginu sé allt akkurat að þína vilja? Nei, það er auðvitað þannig að við erum 19 sjálfstæðismenn í okkar þingflokki og svo eru 19 frásoknar menn sem vinna með okkur og sannlega erum við ekki öll að sama mál um öll mál en auðvitað það í þinginu eins og annars staðar að við þurfum að vera svona lið, við þurfum að vinna saman og til þess að koma málunum í gegn og það þarf auðvitað að vera einhver svona einhver bönd um það og umgjörð en það er auðvitað líka þannig að það er auðvitað mál sem kom upp í þinginu sem að maður getur ekki verið sammála og ég hef ekki hérna alltaf verið á sömu línu og í öllum málum og ég minni á að ég var nú lengst af einu þingmaður sem til var að móti þáttöku í viðskiptabanni móti Rússum og hérna mér fannst það náttúrulega alveg bara arfa vitlaus ákvörðun ríkisstjórnarinnar og þykir enn og ég hef hérna sett mig í svona ákveðin spor í innflytjendamálum og þorað að ræða þau og þingmenn margir hafa lokað dyrun og vettur okkur og sagt ég er ánægð með að skuli þora þessu af því ég myndi ekki gera það og hérna ég held að við séum að hérna, taka skref þar sem að séu röng en fyrir það fæ ég hérna stimpil á mig að ég sé rasisti og mér finnst það næstu því eins og ég myndi kalla bara fólk hérna þjófa eða glæpamenn. Þetta bítur í þig, ég heyri það, þeir eru illa við að þú sé stimpla sem rasisti. Já, ég er það ekki náttúrulega. Nei. Ég er auðvitað ekki rasisti. Nei. Mikið af mínu vinafólki eru hérna, útlendingar, pólverjar og við, hver þekkir ekki færeyingana og dalina og alla þessar menn sem hafa komið og konur sem hafa unnið hérna. Bosníufólk. En með innflytjendamáli þá er það náttúrulega meira heldur þetta fólk. Það er eins og flóttamannavandinn sem kemur frá Sýrlandana en afstaðinn í þeim málum. Já, sko, ég hef ekki verið á móti því að við tækjum hingað flóttamenn. Ég hef aldrei staðið vegi fyrir því. Ég hef aftur á móti vara við því að við séum að opna landið fyrir fólki sem leitar hér á ókeypis framfærslu. Á sama tíma og Danir og Svíjar og aðrir nágranna þjóður okkar er að loka fyrir það að fólk, ég liggur við að kalla þá auðnuleysingja sem að vilja hérna, leita sér á löndum þar sem að fá fría framfærslu. Og í ný samþættum útlendingalögum, eða lögum útlendingar, þá erum við að opna fyrir þessu fólki, við erum að opna fyrir það að borga lífeyri fyrir þau, við erum að opna fyrir það að hafa frítt húsnæði fyrir þau, fría læknisþjónustu og fría geðlæknisþjónustu. Allt þetta stendur okkur mér og þér ekki til boða.
að, þú veist meina það að hingað komi fólk sem að býr ekki við það kröpp kjör að, að það réttlæti það að við tökum á móti og hlúum að því? Nei, við getum auðvitað ekki verið að taka á móti fólki sem að sem að telur að heilbrigðisþjónustan sín landi sé ekki nógu góð og hún sé betra annars staðar og þeim forsetum geti það gerst flóttamenn eða, eða hælisleitendur. Við höfum auðvitað lent í því að, að samþykja stilt inn og en við höfum svona tekið ákvörðum að gera það ekki. En við í nýsamþykktum lögum þá erum við tölvöld að opna þetta og á, á sama tíma og nágrannalöndin okkar að loka og mér finnst það ekki verið enn rasísk hugsun þó að ég sé á móti þessu. Og ég var auðvitað líka mjög ósáttu við kirkjuna mína sem ég hef nú eitt fána þingmann að virkilega vera að tala fyrir í þinginu að hérna að hér voru einstaklingar sem að voru sannlega röngu forsetum inn í landinu og hvers vegna eigum við að sem, eða, eða kirkjan mín að, að fara að styðja við baki á því auðvitað á kirkjan að hugsa mannúð og kærleika á því byggist allt okkar samfélag En nú að farið yfir strikið þarna Já, algjörlega Þetta þarf með þess aðferð í Leóneskirkju Já, algjörlega, langt yfir strikið En þú sagði líka að svona þegar það búið að loka hurðinni og þjóðin heyrir ekki að þá segja þingmenni við þig að, að þeir séu sammálaðið þó vil ég ekki gera opinbilega Já, sko, menn hræðast þessu umræðu og það eru ekkert létt Og dóminn sem henni fylgir, að verða kallað rasisti, það nú bara sannlega þannig að, að fjölskylda mín, hún hefur áhyggjur af þessu. Þegar gerast einhver hlutir erlendis og fá segja barnabörnunni afi, býtu hvað gerist hérna, ætlaði að koma að drepa þig eða, þú veist. Já, af því að þú búin að tjá þig. Já, af því að þau hafa lesið það á kommentarkerfinu, sko, að, að hérna, mann óskar dauða í jólasúpunni með allir fjölskyldinni og svona hlutir og ég heiti að sé það að ágætur viðmælend okkar, hérna, hún Erla. Já, hérna, setar Erla, að hérna, sem ég hefði, Sema Erla, sem við höfum nokkuð sem ég hitt, að sko, það eru þetta afskaplegt að horfa eða, og heyra hvað þessi kona upplifir. Hún á þetta náttúrulega ekki skilið, þó ég sé ekki sammálinni. Nei, það allt annað mál. En þetta náttúrulega gengur yfir öll mörg. En þér hefur svona verið alltaf því hótað? Já, já. Eða bara hefur verið hótað eitthvað? Já, já, og ég hef verið beðið að hætta. Þú veit að ger ég það ekki. Nei. Mér finnst ég verið að setja mín mál fram á hóverð og mun halda því áfram. Já, en samt sem á er þetta að segja það, þetta nær út fyrir þig, þetta komið yfir í fjölskyldum á fjölskyldunina líka. Og ég held að hún upplifið það líka, þessi góða kona. Þannig það eru þetta ömulegt að umræðina skuli verið hann í landinu, að þingmenn og ráðamenn skuli forðast hana. Vegna þess að þeir bara treysti sér ekki í þennan skít. Já, já. Þetta brennir svolítið á þér, þetta mál. Já. Bæði innflutningsmálin og svo eins líka afleiðingarna þeirra sem er ekki í svona í heildarskoðunni í því sem eru svona tjási eins og þú verið ekki. Já, mér finnst bara auðvitað vont að fólk skuli þurfa að forðast að ræða máli vegna þess að við munum aldrei leysa neitt Sigurjón nema við getum settið svona saman sem ég og þú að rætt málin. Mm. Við getum verið ósammála hinn í allan dag. En að einhverjum tímapunkti komist við einhverjum niðurstöðu sem hentar okkur eða þjóðinni. Og við þurfum auðvitað að vera ófeimin að ræða það. Mm. Við kerum þessu útlendingalög í gegn á þingin og einu sólarhring. Þetta voru upp á 200 blaðsíður. Og ég segi fyrir mig, sko, þetta er bara mál sem að kemst ekkit einn í gegnum. Þó að maður sé búin að fá þetta fyrirlestra þessi lög. En þá segir lögfræðingar mér að þau séu bara mjög flókin, það séu margar gildur í þeim. Og auðvitað var ekkert búið að kanna hvaða áhrif þessi lög hafa fyrir okkur. Og það líka svolítið hættulegt. Og okkur lá ekkert á, við gátum alveg tekið það núna í lok sumars, klára þessi mál svona í betri tíma. Þetta var svona, þú ert ósammála þarna, eða meiri hluta þingisins. En hérna, nú styttist í kosningar, það þarf að velja framboðslista. Þú hefur verið nefndur sem hugsalega kandidat í fyrsta seti sjálfstæðismanni sem þið gjörðu dæmi, ásan svo mörgum öðrum. Já, ég vola þakklátt yfir það. Já. Ég er mér þakklátt yfir það. En ertu búin að taka ákvörðum hvað þú vilt, hvað þú gerir? Nei, en ég ætla ekki að draga það lengi. Nei. Núna, ég hef þetta svona aðeins orðið varðið þetta svona síðustu mánuðum. Já. Og hérna, mér þykir afskaplega vænt um þetta. Mér finnst vænt um það að fólkið skuli hérna tala um það að það treysti mér til þess. Ég er svo sem ekki óvanur því að vera í forystu. Ég hræðist ekki neitt. Nei. Ég er tilbúin að axla mér ábyrgð og hérna, ég ætla bara að skoða það núna. En ég mun fyrst og fremst hafa hagsmunni kjördæmisins, fólksins míns í huga og auðvitað sjálfstæðisflokksins þegar ég tekast ákvörðun. En ef þú tekur ákvörðun um að sækja þetta í fyrsta sæti, er það þá einhver áfellisdómur yfir störfum Ragnheiðar Elínar? Nei, ég er hérna
Nei, það, ég myndi ekki líta það þannig, vegna þess að, að ég bara hef fundið það að mér hefur vaxið ásmegin í kjördæminu og, og það nú bara eðli pólitíkurinnar að maður vill hafa áhrif, þessun maður þannig. Segðu. Og, og hérna, ég hef nú sittið svona nokkuð rólegur og beðið eftir mínum tækifærum og, og, og ef að ég sé tækifærin sigla að mér, að þá kannski grípi ég springin og dregan af. Þannig að hérna, ég bara á, á þeim stað núna að keyra bryggju. Og sjá hvar ég legg bátnum. Það, ég hugsi, ég svari því bara núna alveg næstu dögum. Ég ætla ekki að draga fólk á því. Nei. Það getur vel verið. Ég heyra að þú ert volkur fyrir þessu. Já, já, ég alveg já. Sjóðandi. En, en ef það væri þannig að þú myndir bjóðið fyrsta seti, Ragnar Elín, Unnu Brá og Elli. Þetta gæti orðið hörri keppni. Já, ég hérna bara... Ég bara og óhrættu bara áttu maður. Ég bara montin að fá að vera á bekk með þessu fólki. Já, já, já. Já, og færi óhrættur í, í, í þá bara áttu. Já, já, ég myndi gera það. En þannig að þú er alveg ljóst að Ásmundi Friðursson ekki að láta þingmenn, sko. Þú ætlar að... Nei, það aftur á móti mjög margir sem segir mig voru að passa þig, af því við viljum ekki missa þig, sko, að þinginu. Og hérna, að gangi ekki á langt. Við erum bara að skoða stöðuna núna. Og ég og, og mínu stuðningsmenn. Mm. Og við munum bara fá stöðumat og þýra stöðum. Nú hefur verið í fréttumöndaförnum við Eygló Harðardóttir, félagsmálaráðara, hefur verið að tala svona, hún er búin að bara verið, hún segir það sjálf, bara slagsmálum við sjálfstæðisflokkinn allt kjörtembilið. Hefur þú verið varfið þennan? Nei, mér fannst aftur á móti þörft á móti mjög mikil friður það hvernig við aðgröndum hérna lögum íbúðir. Og það var nú bara hérna sérstaklega haldið upp á það í, í velferðnefnd, hvernig við unnum, hvernig við unnum vel saman. Að því máli, að því fjölmiðlar voru að flytja alltaf einhverja neikvæða fréttir að þeirri vinnu, sem að var alltaf mjög góð. Það dróð svolítið langinn, það er það sem að við fjölmiðlar voru. Þetta var gríðarlega erfitt og flókið mál og ég ætla nú bara enn og aftur hérna að taka ofan af, hérna, fyrir félögum mínu nefndinni og ætla nú bara sérstaklega nefna að Steingrím Jóð og Ragnheiði hérna, Ríkarsdóttur í því sambandi. Hvað það var gaman að vinna með þessu fólki að heilundum að þessu máli og hvað það lagði sig mikið fram. Og það var mikill skóli fyrir mig nýja þingmanninn að að raunir svona endur gera flóki frumvarp fá að taka þátt í því og mér fannst niðurstaðan góð. Við sjálfstæðismenn höfum líka hinnbóði sagt að við þurfum að auka tækifæri fyrir unga fólki að eigna sína eigin íbúðir. Séreignarstefnan er nú hornsteinn ykkar. Já, þetta mál snerti það ekki neitt sko. Nei. Ekki neitt. Þannig það er eftir. Það bara eftir og það mjög mikilvægt að við klára það, mjög mikilvægt. Herðu, já, Ásmundur, það var gaman að tala við þig. Ég ætla að fá þig aftur til mín síðar. Takk fyrir að bjóða mér. Og þá kom að lokum hjá okkur á Þjóðbrautinni á fimmtudagskvöldi. Við höfum verið með okkur alla vikuna fram til nú Sigurjón M. Egilsson og Linda Blöndal. En ég minni á Þjóðbraut á sunnudagsmorgni frá 10 til 12. Gestir þar verða Egill Helgason, fjölmiðlamaður, Bjarni Ólafsson, ritstjóri Viðskiptablaðsins og Margrét Kristmannsdóttir, viðskiptakona. Þau koma til Sigurjóns og svo verður Ragnheiður Elín Árnadóttir sömuleiðis gestur. Við förum síðan yfir skopmyndir vikunar og ýmislegt annað en verðið með okkur, verðið sæl.